بدوره، وهو الكلام الحق من بعثة. Baadiŋolu, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N na programoo meŋ keta Alkuraanoo la fasaroo, n ka naa wo le futandi ali ma, insha Allahu subhanahu wa taala. Ɲiŋ jumaŋ tambilaa, n na loodulaa Alkuraanoo kono, Suuratu Taaha, wo lem dinkiraa meŋ Mansa Tallaa ye bankeeroo ke jee to. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. Jee le mu n na loodulaa ti nuŋ. Wo tumoo Mansa Tallaa ka Makkankoolu kawandi. Ko fanaa Makkankoolu, itolu fanaŋ i maŋ hakkiloo soto. Fanaa i be ka i miira. أفلم يهد, fo duŋ a maŋ koyi, لهم, itolu ye, wo le Makka kaafiroolu. كم أهلكنا, ko a siyaata baake le ŋa halakiroo ke. قبلهم, janniŋ itolu ka naa, من القرون, mantoolu la. يمشون, itolu Makkankoolu faŋolu ka taama, في مساكنهم, wo manti halakiriŋolu la kordaalu kono. I la taamoo ka bo Makka ka taa Saam bankoo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna i te miira la? A jiita Makkankoolu le kaŋ, a ye a tara ntolu hadamadiŋolu bee le taa mu. Hadamadiŋo buka soŋ Ala la kawandoo la. Mansa Tallaa be kawandoo la doroŋ waati wo waati. Bari hadamadiŋo buka soŋ sunoo la, a buka soŋ a ye dewu, a buka soŋ a ye jaakaaroo soto. يمشون, Makkankoolu ka taama, في مساكنهم, wo moolu la kordaalu kono, walla i la siidulaalu nuŋ. إن في ذلك, a tarata wo alhaaloo to, لآيات, kaabakuwolu aniŋ miiroolu, لأولي النهى, hakkilimaalu. Hakkilimaalu ka i miira, ka a je ko ɲiŋ kuu kaari Ala ye a ke ɲiŋ kamma. ولولا كلمة, niŋ a maŋ ke kumakaŋo ti nuŋ, سبقت, meŋ saabanta, من ربك, ka bo i Maariyo to. Wo lem, ko hadamadiŋolu la yankankatoo, alkiyaama loo luŋo lem. Niŋ wo nte nuŋ, لكان, dennuŋ, ɲiŋ moolu la halakiroo si ke, لزاما, waajiboo ti de. Dennuŋ ɲinnu, i la keebaaroo le ɲanta halaki la nuŋ. Makkankoolu le taa mu, n ko bari aniŋ hadamadiŋolu bee. Niŋ a tara nuŋ Ala la laɲinoo maŋ ke ko, alkiyaama loo luŋo le, hadamadiŋolu ɲanta yankankatoo soto la, a ko dennuŋ duniyaa kono jaŋ, hadamadiŋolu ɲanta halaki la le. Jamaa i kono de, لكان لزاما. وأجل مسمى. وأجل, aniŋ wujoo, مسمى, i ye meŋ yaatindi. فاصبر, sabari, ite Muhammad, على ما يقولون, itolu ka meŋ fo. Kaafiroolu ka meŋ fo, ka i tuumi, ka kamfa i kaŋ, i ye meŋ loŋ nuŋ, niŋ i niŋ a benta, a te i kontoŋ na kotenke, tooɲaa fo kamma, فاصبر, sabari wo la de. على ما يقولون, i ka meŋ fo. وسبح, i si sali, بحمد ربك, i Maariyo tenturoo la. I si sali. قبل طلوع الشمس, janniŋ tiloo ka funti, wo lem subaa saloo ti. Ka subaa sali. وقبل غروبها, aniŋ janniŋ tiloo ka boyi, lansari saloo. ومن آناء الليل, aniŋ suutoo talanteemoolu, suutoo waatoolu. فسبح, i si sali. Wo lem fitiri saloo aniŋ saafo saloo. وأطراف النهار, aniŋ tiloo la jamfa waatoo la. وأطراف النهار. Misaali be tiloo la jenkoo waatoo la. Wo lem salifanaa saloo ti. Sali waati luuroolu, ɲiŋ Alkuraana aayoolu bee ye a naati de. A ye bee le naati. Ka wo ke, لعلك, tumandoo baato ite, ترضى, i si diɲa i ma, i si diɲa ite faŋo. I be meŋ dii la i la baraajoo la, wo be sii la le. Niŋ i ye sali waati luuroolu timmandi a ɲaama. Sali waati luuroolu itolu kummaayaata baake. Moo wo moo ka a ke a ɲaama, i si jikoo soto. Moo wo moo buka a ke, kana jikoo soto i Maariyo kaŋ. Kana i si jiki a la, a si i so tuuboo la i ka a ke. Bari maadaama i maŋ tuubi ka a ke, kana jikoo soto i Maariyo bulu. لعلك ترضى. ولا تمدن, i kana fayiroo ke, عينيك, i ɲaa kese fuloolu, إلى ما, ka taa feŋ kaŋ, متعنا, ŋa a neemandi, به, ate ma, أزواجا, siifaalu la, minnu itolu kono. A be duniyaa siifaalu mennu dii la, duniyaa baluwo siifaalu muumee. Suu koyoo, suu fiŋo, ɲonkomoolu, koordaalu, gaadinoolu, musoolu, dinkeelu, dimmusoolu, kafuɲoomaalu, ɲiŋ bee kana i ɲaa fayi a kaŋ. Minhum, itolu kono. Zahratal hayati dunya. Wo maŋ ke feŋ ti fo duniyaa baluwo la ɲiiɲandiroo doroŋ. Duniyaa baluwo la ɲiiɲaa nak, ate ka bo le. Niŋ a maŋ bo, ite ye bo, i ye a tu jee. Fo boo si ke de. Fo ite le be bo la, i ye duniyaa la ɲiiɲaa tu jee. Walla duniyaa la ɲiiɲaa le be bo la, a ye ite tu jee, bari boo wo be ke la le. Zahratal hayati dunya. Anduŋ ŋa a jindi i kaŋ, linaftinahum, ɲiŋ kamma n se i jarabi, fihi, jee to. Ala la neemoo niŋ a ye a dii i la, jaraboo naata. Jaraboo bota i kaŋ. Kaatu a ka i exam le, ka i juubee, fo i be a ke la a ɲaama, walla i te a ke la a ɲaama. Wa rizqu rabbika, i Maariyo la harijee, wo lemu arijana duŋo ti. Khayrun, wo le fisiyaata duniyaa sotoo la de. N ka meŋ dii i la teŋ duniyaa sotoo la, wo kana i ɲaa bo, ite Muhammad. Kiilaa, ɲiŋ yaamaroo a jiita kiilaa kaŋ, bari ntolu misilimoolu le taa mu. Kaatu kiilaa wo, ate be wo le ɲaama, burayi Ala ye a daa wo le ɲaama. A buka semboo soto noo a ye jenka la kayda annu la ti. A dooyaata ɲaa wo ɲaama. Wala mithqala zarra. Hani jaaje kesoo yaate, kiilaa buka jenke noo a Maariyo la yaamaroo la. Wo kamma la kiilaa a nene maŋ a ɲaa fayi duniyaa kaŋ. Woto niŋ Ala ko a ye ko, kana i ɲaa fayi duniyaa kaŋ, moolu, duniyaa dunkelu la kuwo kana i ɲaa bo, ntolu le taa mu wo yaamaroo ti. Wa rizqu rabbika khayr. Wa abqa, anduŋ ate le ka tu fanaŋ, ka sabati. Wa'mur, i si yaamaroo ke, ahlaka, i la dunkeelu, bis salati, saloo la. Wastabir, i si sabari a kaŋ fanaŋ nak, ka sabati, alayha, wo yaamaroo kaŋ, aniŋ wo saloo. Hani bii, Ala ka kiilaa le yaamari, bari ntolu le, kaatu kiilaa la dimbaayaalu, Sayyidatuna Aisha, a ye ɲiŋ bankee, a ko kiilaa, moo nene maŋ moo je, meŋ hiinanteeyaata a la dimbaayaalu fee meŋ ye kiilaa sii. Moo meŋ ka a la dimbaayaalu nafaa meŋ ye kiilaa sii. Moo meŋ ye balafaa soto a la dimbaayaalu ye meŋ ye kiilaa sii. Moo meŋ sooneyaata a la dimbaayaalu ye meŋ ye kiilaa sii. Hani samatoo, a la dimbaayaalu la samatoolu waati doo bi jee, a ka kuntu a faŋo le ka a kara. Dimbaayaalu la bendikoo si fara, kiilaa ye sii, a ye mesendeŋo ɲini, bendeŋo ka a kara a faŋo. Fo musoo la dendikoo lem, walla wuludiŋo dendikoo lem, walla moo kote miŋ ye a loŋ ko a la dimbaayaa lem, a be kordaa kono. A be teŋ ne. Niŋ a niŋ i be siiriŋ ka tara kacaa diimaa la doroŋ, aniŋ muɲiroo. Wo le ye a tinna, a la musoo ye a seedeyaa teŋ. Anduŋ niŋ a tara nuŋ a la musoo dammaa le ye a seedeyaa faŋ, n si a fo noo ko a la musoo ye a kanu le. Bari Anas ibnu Malik, miŋ ye a loŋ ko kambandiŋo lem, i ye a dii a la kiilaa ye a kuluu, sanji 10 a be kiilaa bulu, wo fanaŋ ye kiilaa seedeyaa teŋ ne. A ko, n tarata a bulu sanji 10, a nene maŋ a fo n ye ko, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ potoo landi jaŋ, muŋ ne ye a tinna i ye a bondi jaŋ, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ ke, muŋ ne ye a tinna i maŋ ɲiŋ ke. Sallallahu alayhi wa sallam. Bari a niŋ a la wo hiinanteeyaa bee, Naa Aisatu ko, niŋ saliwaatoo siita, kiilaa ɲaadaa ka yelema le, a la alhaaloo bee yelema, a la sooneyaa bee yelema, niŋ i ye a korosi i ka a miira ko jatoo le meŋ kamfaata. Ɲiŋ kamma saloo la kummaayaa kiilaa fee. Woto, niŋ kordaatiyolu, alifaalu, i ka i la tasabayolu muta ka tambi futuu musoolu la, aniŋ wuluudiŋolu, aniŋ i ye moolu mennu sabatindi i la kordaa kono, miŋ ye a loŋ ko Ala le ye i harijee a la. I buka feŋ fo i ye saloo la. Fajiroo i ye wuli, i ye taa i ye sali, i ye tu laariŋ, i ye naa, i ye tara laariŋ. Salifanaa ye sii, i ye fili jee. I be ataaya miŋo la, walla i be kontoŋo la, ite ye taa saloo la. Lansaroo ye sii, i ye tu futbaloo la, ite ye taa saloo la. I si a loŋ ko kiilaa la sunnoo ye a fayi jana le. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha. Wo yaamaroo fanaŋ ɲanta continue la, surtout tili. Maadaama i be baluwo kaŋ, maadaama i ka i daa yele noo i ye diyaamu. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha. Saloo kummaayaata de, n baadiŋolu. Moo wo moo ye diŋo wuluu niŋ a ye sanji 7 soto, i ɲanta a yaamari la saloo la, i ye a kummaayandi nak. Komi i ye a la feŋ kuwolu, feŋ koteŋolu kummaayandi ɲaamiŋ. Niŋ a kuuranta, i ka a jaara ɲaamiŋ, i ka a jaara niŋ soobeyaa la ɲaamiŋ, i ɲanta a yaamari la saloo la wo le ɲaama. Niŋ a siita karaŋo la, fo i ye a dundi karaŋ siifaa wo siifaa la, i ka a kummaayandi a fee ɲaamiŋ, i ɲanta le i ye a kummaayandi a ye wo le ɲaama a ka sali. Sanji 7, domaŋ domaŋ, maaneeneroo, yaamaroo. Niŋ a ye sanji 10 soto, niŋ a balanta ka sali, i ɲanta a busa la le. Kiilaa le ye a fo, sallallahu alayhi wa sallam. Wuluulaa la busaaroo naŋ, a wuluudiŋo ye, misilimeyaa maŋ wo soosoo. Misilimeyaa te soŋ na muk moo koteŋ na yaamaroo la, ka kiilaa la yaamaroo tu jee, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa le ko, misindiŋolu buutee, niŋ a tara i maŋ soŋ ka saŋ. Alayhi salatu wassalam. La yantiqu anil hawa. A si ka diyaamu niŋ a la niidiyaa la. A ko, wuluulaa la buuteeroo a diŋo la, a ka boŋ ko sanjoo ka faliŋ feŋo buutee ɲaamiŋ, niŋ a pareeta a ka a nafaa ɲaamiŋ. A ko wuluulaa la buuteeroo a la dimbaayaa la, a nafaa ka wo le wuluu. Wastabir alayha, wo sabati jee. La nas'aluka, n te i ɲininkaa la, m maŋ i batandi, rizqan, harijee ɲinoo la, harijee ɲinoo la. I ɲanta a ɲini la de, harijee, ite Muhammad. I ɲanta a ɲini la, i ɲanta saabu kendoolu nooma la, puru i ye baluu. Bari ka a fo ko, i ye harijee nooma, fo i ye i la liimaaniyaa fayi jana, i ye harijee ɲinoo nooma, fo i ye salawaatoolu fayi jana, fo i la diinoo, a te kummaayaa la noo kotenke. M maŋ wo bataa i la i kaŋ de. Ŋa a fo ali ye ko, baadiŋolu, Ala bika kiilaa fo de. Ate le mu ɲaatonkoo ti, wo le ye a tinna a ka a diyaamundi. Bari ntolu le taa mu, la nas'aluka rizqan. M maŋ i ɲininkaa i la fansuŋ harijee la, aniŋ i tanoo la harijee. N ko, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. I taata Suratu Hud, i be a tara la jee. Woto harijeelu, a be Ala le bulu. Daaɲiniŋolu keeɲaalu, a be Ala le bulu. Moo wo moo ye i buloo dundi jee, i ye i buloo dundi kuu to meŋ i maŋ a keeɲaa loŋ. Alkuraanoo ko, wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Harijeelu ka sumaŋ ɲiŋ sanfata worowuloolu ye santo la. Fo koolaa a ye naa jii, a saaboolu ye naa jii. Fo jiyo lem meŋ boyita bankoo kaŋ. Fo metoo lem hadamadiŋo ye a noo. Fo fankaasoo lem meŋ a ye ɲee bondi. Fo bankoo koroo lem meŋ a ye jaaloo bondi. Waraŋ tokoni foroo, walla nee, walla sanoo, walla petoroloo. Bari wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Wo le ye a tinna Ala ko kiilaa ye ko, la nas'aluka rizqan. Nahnu, ntolu Ala, Ala maa lem de. Narzuquka, ntolu le ka i harijendi. Wal aqibatu, labanɲaa ɲiimaa, anduŋ wo lem Ala la yanfoo ti, aniŋ arijana duŋo. Littaqwa, wo de a tarata moolu ye mennu silata Mansa Tallaa la. Wolu le be a soto la. Ala ɲaasilaŋo. Ala maŋ bee sola Ala ɲaasilaŋo la. Kaatu niŋ i maŋ a soto, hani i jikita labanɲaa ɲiimaa la fanaŋ, haa, jiki kenseŋ le wo ti. Wal aqibatu littaqwa. Wa qalu, Maka kaafiroolu. Wa qalu, i ko, lawla ya'tina, niŋ a tara nuŋ Muhammad a si naatindiroo ke ntolu la, bi ayatin, kaabakuwolu la, min rabbihi, ka bo a Maariyo to. Moo, n ka kaabakuwo meŋ fo a ye, muŋ ne a te naatindoo ke la jee? Jabalu Abi Qubaysin bi jaŋ, a ye Maka saatee dewundi baake le. Ntolu lafita nuŋ, a si a yaamari, a ye sawu, a ye bo jaŋ. Maka si ke dulaa ti miŋ ye a loŋ ko a be boŋ ko Saam bankoo be ɲaamiŋ. Bankoo ye feenee, a ye tiliŋ, a ye kembe, a ye ke sene bankoo ti, jiiboroo fanaŋ si funti, a ye saatee fara, ŋa gaadinoolu wulindi, ŋa dookuwo ke, ntolu ŋa a ɲininkaa wo la. Moo, lawla ya'tina bi ayatin min rabbihi. Muŋ ne ye a tinna Muhammad te wo naati la? Muhammad te wo naati la, kaatu Ala maŋ paree Muhammad la mantoolu ye halaki. Manto foloolu minnu ye a loŋ ko ɲiŋ kaabakuwolu keta i ye, wo koolaa i maŋ soŋ ka tuubi, i bee le halakita. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ko, awalam ta'tihim, hani a maŋ naa itolu kaŋ, bayyinatun, daliilu koyoo, ma fi suhufil ula, meŋ be kitaabu foloolu kono, miŋ ye a loŋ ko Alkuraan ye a kibaaroo bee naati. Kitaabu foloo, Injil, Tawraat, Sabuur, aniŋ kitaabu koteŋolu la, Suhufi Ibrahim, wolu bee, feŋ wo feŋ bi jee noo a keta kayira kuwo ti, Alkuraanoo ye a bee naati le. Walaw anna, niŋ a tara nuŋ ntolu, ahlaknahum, ŋa i halaki, bi azabin, niŋ yankankatoo la, min qablihi, janniŋ Muhammad ka naa. Laqalu, dennu i si a fo n ye, alkiyaama loo luŋo la, rabbana, ee Maariyo, lawla arsalta, niŋ a tara nuŋ i ye kiilaaroo ke ilayna ntolu kaŋ, rasulan kiilaariyaamoo, fanattabi'a, n si nooma saataroo ke, ayatika i la Alkuraana aayoolu, i ye meŋ dii Ala la kiilaa la, min qabli an nazilla, janniŋ ka dooyaa, kaatu dooyaa maŋ jahannama duŋo ti. Na'udhu billahi minan nari. Min qabli an nazilla wa nakhsha, n ka malu. Qul, a fo i ye ko, kullun, ntolu bee muumee, kullun minna wa minkum, ntolu bee muumee, nte Muhammad niŋ n na saahiboolu, ntolu misilimoolu, aniŋ alitolu kaafiroolu, mutarabbisun, a ka i lamoyi le, Ala kuwolu be labaŋ na ɲaadii le. Fatarabbasu, ali i lamoyi, Ali ye baturoo ke. فستعلمون, wallahi, ali be loŋo ke, alkiyaama looluŋo la, من أصحاب الصراط, jumaa lem sila tiyo ti, السوي, meŋ be tilindiŋ de. Moolu be waaliriŋ bii. Moo wo moo i be miiroo meŋ kono, i ka wo le support. Bari alkiyaama looluŋo, Ala ko, moolu bee be a loŋ na jumaalu le be sila tilindiŋo kono nuŋ. ومن اهتدى, jumaa le kandata, من الضلال. Ntolu lem, nte Muhammad niŋ n na mantoolu, fo alitolu lem, alitolu jaraŋ batulaalu. N baadiŋolu, sooroo banta. Wo lem suuratu Taaha. Ŋa feŋ wo feŋ fo jee a keta sawaaboo ti, Alamaa Ala ye a ke n bee baraajoo ti aniŋ junube kafaroo, aniŋ suturoo duniyaa niŋ laakira, aniŋ bankoo la tinee, aniŋ a la barakoo. Feŋ wo feŋ keta katawoo ti jee, wo mu nte dammaa la junuboo le ti, Alamaa Ala ye yamfa n ye, ali si duwaa n ye, Ala si yamfa n ye wo la. N si naa continuer soora koteŋ kaŋ, wo lem Suuratul Anbiya. Wo mu annabiyo moolu la sooroo. الأنبياء جمع نبي. Wo lem moo meŋ Ala ye a diyaamundi. Mansa Tallaa la kumakaŋo futata a ma le. Fo a ye a fo a ye, fo a ye a fo moolu ye baŋ, walla a maŋ a fo a ye, bari annabi wo lem moo meŋ Ala la wahiyoo jiita a kaŋ. Fo Ala faŋo le ye a diyaamundi, walla a ye malaayikoo le kii a kaŋ, walla ألقى الوحي في روعه, misali, a ye a kalamutandi a la sondomoo kono, wahayu jiiɲaalu maŋ kiliŋ. A maarii lem annabiyo moo ti. Suuratul Anbiya, ɲiŋ lem annabiyo moolu la sooroo ti. Makkiya, Makka sooroo lem, وهي, ate de, 100 lem, و11, أو 12 آية. Aaya 100, aaya 11. Waranto aaya 100, aaya 12. Alkuraana karaŋ-ɲaalu keeɲaalu lem. Doolu ka Alkuraana aaya doolu ke aayoo ti, doolu ka tambi i ye a coki i te a ke la aayoo ti. Wo le ye a tinna kontiroolu waati doo bi jee, i si ɲoo daŋ domandiŋ. Bari a buka maanaa tiɲaa feŋ. Feŋ buka tiɲaa jee. Alkuraana te waaliyo ti jee. Feŋ ne ka tara jee meŋ niŋ waaliyo ka muluŋ. Niŋ i ye kisikisiroo ke fo i nakita doroŋ, i ka a je le ko waaliyo ti jee. Aniŋ jaajee kesoo nak. Ate dammaa le wo kitaaboo ti. Miŋ ye a loŋ ko a diyaamoo siyaata ɲaa wo ɲaama. Mutasaabihaatoolu siyaata jee ɲaa wo ɲaama. Waali kiliŋ ti jee, moo nene te a je la fanaŋ nak. A barakoo te moo la, i ye kisikisiroo ke duniyaa kono jaŋ, fo i ye Alkuraanoo la waali ɲooyaa je. Niŋ i ye a miira doroŋ, i la londoo le maŋ moo, ite le maŋ a loŋ. Bisimillahi, ŋa n na karaŋo foloo Maariyo too la. Arrahmani, duniyaa neema mansoo. Arrahimi, laakira neema mansoo. اقترب, a sutiyaata. للناس, moolu ye, wo le Makkankoolu, mennu ka a fo ko alkiyaama looluŋo te loo la, hadamadiŋolu te wuli la. اقترب, a sutiyaata. للناس, Makkankoolu ye, حسابهم, i la kontiboo de, wo le alkiyaama looluŋo la. Ala ko alkiyaama looluŋo sutiyaata le. Hani a tara sanji miliyoŋolu lem ɲaato, Ala ko a sutiyaata baake le. Kaatu kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a te baayi la, wo sutiyaata le. Kaatu a nene be naa la. Kuu wo kuu ka naa, anduŋ Ala naa te baayi la. N baadiŋolu, wo jamfata ɲaa wo ɲaama a sutiyaata le. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ko, اقترب للناس حسابهم. Wo koolaa fanaŋ, meŋ tambita wo le siyaata baake le meŋ tuta jee. Kiilaa la hadiisoo le ye a fo, صلى الله عليه وسلم. A niŋ saahiboolu be siiriŋ ne, salifanaa tambita, lansaroo maŋ sii foloo, a ko saahiboolu ye ko, duniyaa meŋ tambita jee, aniŋ meŋ tuta jee, a ka boŋ ko bii tuloo, meŋ tambita aniŋ meŋ tuta. Woto boŋ, Alkuraanoo maŋ mistake, hani a tara sanji miliyoŋolu, miliyoŋolu, walla biliyoŋolu, wolu le tuta janniŋ alkiyaama looluŋo ka loo. اقترب, a sutiyaata, للناس, moolu ye, حسابهم, i la kontiboo, alkiyaama looluŋo la. Anduŋ, alkiyaama looluŋo sutiyaata ɲaa wo ɲaama, وهم, itolu hadamadiŋolu, في غفلة, i be naafariŋ ne doroŋ, في غفلة, i be ɲinariŋ. معرضون, i keta koodiilaa ti liimaaniyaa la, aniŋ liimaaniyaa saaboolu. I ye koodiyaa la. وهم في غفلة. A ka boŋ ko Alkuraanoo ka Makkankoolu le fo. Hani, Alkuraanoo ka hadamadiŋolu bee le fo. وهم في غفلة معرضون. N baadiŋolu, niŋ ŋa korosiroo ke, n be a loŋ na ko hadamadiŋo في غفلة. Hadamadiŋo daa ti jee. A juubee doroŋ, meŋ be keeriŋ. Jaa be keeriŋ, moolu maŋ dookuwo ke noo. Bari tuluŋolu be organise le dulaalu bee to. وهم في غفلة. Hadamadiŋo buka sunu, fo niŋ a ye masiiboo je a kupita a kaŋ. I si a je a ye pisal nak. خلق الإنسان هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين. Hadamadiŋo buka i miira, a te koleyaa je la fo a ye i miira. Fo niŋ koleyaa ɲapita a kaŋ, a ye a kata, a ye a fayi masiiboo kono. وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم, a nene maŋ naa i kaŋ, من ذكر, kawandoo la, من ربهم, ka bo i Maariyo to, محدث, miŋ ye a loŋ ko a keta kajaaraŋo ti, يعني ألفاظ القرآن، إلا استمعوه, fo i ye i lamoyi a la doroŋ, وهم يلعبون, i keta tuluŋ na ti. I be tuluŋo le. Niŋ i ye kawandi doroŋ, Alkuraana aayoolu ye naa boyi i kaŋ doroŋ, i si a je i si i lamoyi a la tumoo meŋ na, doolu be kaakaa la, doolu be ŋuuɲi la. I ye a muta ko ɲiŋ ate ye a ɲaa soto le. إذا اجتمعوا وهم يلعبون. Hadamadiŋo lafita tuluŋo la baake. Kuu wo kuu lafita a fatandi la tuluŋo la, hadamadiŋo be a koo dii la wo le la. وهم يلعبون. لاهية, a keta ɲinalaa ti. لاهية, a keta naafalaa ti, قلوبهم, i sondomoolu la. عن معاني القرآن. Alkuraanoo la maanaa, hadamadiŋolu mennu ka a kantandi, ka i lamoyi a la, ka a topatoo i la baluuɲaa to, wo dooyaata baake le. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ko, وهم يلعبون لاهية قلوبهم. وأسروا, i ye naa kullondiroo ke, النجوى, kuma kaŋolu. I ye Mandinka kaŋolu kullondi. I ye a loŋ Mandinkoolu le ka a fo ko m be Mandinka kaŋolu la. Wo le mu kuma kaŋolu ye a loŋ ko i maŋ lafi moolu bee ye a moyi. وأسروا النجوى. I ye i la kuma kaŋolu kullondi. الذين, moolu meŋ, ظلموا, i ye tooɲeeroo ke. Badal le mu. الذين, badal le mu أسروا la waawun kaŋ. إن جانب le ka diyaamu saayiŋ. وأسروا, wo waawun meŋ bi jee, faayiloo le mu. وأسروا, wo waawun meŋ bi jee, faayiloo le mu. Wo koolaa a ko الذين ظلموا. Woto الذين be ke la badal le ti waawun kaŋ. Niŋ wo nte a te nafaa soto la jee. وأسروا النجوى الذين, moolu meŋ, ظلموا, i ye tooɲeeroo ke. هل هذا, i la kulloo Ala ye wo le waaɲaari. I ka ɲoo kullondi. Ka a fo ko, waayi, ali ɲiŋ tu jee waayi. Muhammad, ate a lafita darajoo la doroŋ, a lafita naafuloo la doroŋ, suukuulaalaa le mu doroŋ, donkililaalaa le mu doroŋ, a maŋ ke teŋ ti. Koriteelaa le mu, taniyaa foolaa le mu. هل هذا, fo ɲiŋ maŋ ke, wo le Muhammad, إلا بشر, fo hadamadiŋo, مثلكم, ali ɲoŋolu, m bemba hadamadiŋo le mu, alitolu fanaŋ mu m bemba hadamadiŋo ti. Araboo le mu, alitolu fanaŋ mu Araboo ti. Kuraysinkoo le mu, alitolu fanaŋ mu Kuraysinkoo le ti. Makkankoo le mu, alitolu fanaŋ mu Makkankoolu le ti. Moo Muhammadu ye fisamanteyaa jumaa le soto, fo a ka loo ka a fo ko Ala le ye a kii alitolu kaŋ? هل هذا إلا بشر مثلكم. Ɲiŋ kuma kaŋo, Makkankoolu ye a fo nuŋ kiilaa la, Alkuraanoo ye a waaɲaari, bari hani bii a ka taama le. I si moo je a ye loo, a baadiŋo ye tooɲaa baa fo a ye, miŋ ye a loŋ ko a ye a je Alkuraanoo kono, i si a je a ye a furuju, muŋ tuma le ɲiŋ wuluuta jaŋ. هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. أفتأتون, fo ali be naatindiroo ke la, السحر, korite londoo. Ali be wo le nooma la. وأنتم, alitolu, تبصرون, ali ye a je ko korite le mu. Korite londoo. Ite faŋo ye a je ko korite le mu. I ye a nooma. Alkuraanoo ka Makkankoolu le diyaamundi, aniŋ hadamadiŋolu bee, fo janniŋ alkiyaama loo luŋo la. Korite londoo. Misilimoo ka korite londoo nooma. I dewuta le, i taata a nooma. I ye i suuɲaa le, i taata koriteelaa nooma. I saasaata le, i taata koriteelaa nooma. I diŋo saasaata, i taata koriteelaa nooma. أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Misilimoo maŋ ɲaŋ na wo ke la. I ye a loŋ misilimoo ɲanta meŋ ke la, wo le mu ka koriteelaa tuubindi, ka tooɲaa yitandi a la, aniŋ dankeneyaa, fo a ye tuubi, a ye korite bula. قل, a fo i ye ko, ربي, Maariyo, يعلم القول, ate le ye kumakaŋo loŋ, meŋ be keeriŋ, في السماء, saŋo kono, والأرض, aniŋ bankoo, وهو, ate de, السميع, ate le moyilaa baa ti de, ali ka meŋ kulloo, العليم, lonnaa baa de. أوصاف المبالغة le. قل, a fo i ye ko, بل, wo kumoo tu jee, بل, wo kumoo tu jee. قالوا, i ye ɲiŋ ne fo ko, أضغاث أحلام, ɲiŋ mu siiboolu le ti meŋ be ɲaamuriŋ. Muhammad la ɲiŋ kumakaŋolu meŋ a ka naa a fo, siiboo le meŋ ɲaamuta a fee. Hadamadiŋo le mu kutuŋ kannoo ti. Alkuraano kuloolu be laariŋ ɲaamiŋ, a ye maanaalu mennu fudi, kulloo meŋ be a kono, sariyaŋo meŋ be jee, taarihoo meŋ saatata jee, mansaaliŋolu meŋ laata jee. Hadamadiŋo ka a fo ko a maarii siiboota le doroŋ, i si a loŋ ko hadamadiŋo le mu kutuŋ kannoo ti. Ka boŋ ko Salman Rushdie, a ko Alkuraanoo mu sayitaanoo kumakaŋo le ti. Haa, bari Salman le mu kutuŋ kannoo ti. A ko Salman Rushdie le mu kutuŋ kannoo ti. Kuu doo bi jee niŋ i be a fo kaŋ, hani dindiŋolu meŋ ye fatandi sunjoo la kunuŋ kunuŋ, wolu ɲanta a loŋ na ko i be faniyaa la. I ɲanta a loŋ na fanaŋ ko haasidoo le mu i ti. I ɲanta a loŋ na fanaŋ ko naafikoo le mu i ti. I ɲanta a loŋ na fanaŋ ko ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko hadumoo le ye i dundi jee, bari i maŋ ke tooɲaa foolaa ti. قالوا أضغاث أحلام. Alkuraanoo wo daal, moo ye feŋ wo feŋ fo jee, niŋ i maŋ a fo ko Ala la kumakaŋo le mu, i haasidiyaata le doroŋ. Kaatu niŋ i ko Muhammad la kumakaŋo le mu, i ye Muhammad ke Ala ti. Kaatu ntolu nene maŋ malaayikoo je meŋ si ɲiŋ Alkuraanoo dookuu noo. Jinoo nene maŋ a je a ɲoŋ a teeri la hadamadiŋolu kono. Hadamadiŋolu muumee bee nene maŋ kafoo ke, i ye conférence ke, i ye bukoo dadaa meŋ niŋ Alkuraanoo ka muluŋ. Anduŋ Alkuraanoo ye challenge de, a ko ali a ke, niŋ ali ye a noo. Niŋ ali maŋ a bee noo, woto Alkuraana soora kiliŋ naati. A dooyaata ɲaa wo ɲaama. Misaali fee, Suratul Kawsar. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Sooroo banta. Alkuraanoo ko hadamadiŋolu si feŋ dadaa meŋ niŋ wo si kaaɲaŋ. I nene maŋ a dadaa hani bii. Wo i ka a fo ko kaari le ye a dadaa. I ye kaari ke Ala ti. I ye a warandi i maŋ a kalamuta. قالوا i ko, أضغاث أحلام, ɲiŋ mu siiboolu le ti meŋ be ɲaamuriŋ. بل, wo kumoo ti jee. افتراه, a ye a dadaa le a faŋo ye. Ɲiŋ maŋ ke kuma kutoo ti de. Salman na ɲiŋ kumoo, n ka kuma kutoo ti. Hani Makka saatee kono, Makkankoolu ka a fo nuŋ kiilaa la ko ate le ye Alkuraanoo dadaa. بل, wo kumoo ti jee, افتراه. بل, wo kumoo ti jee faŋ, هو ate شاعر, suukuu dadaalaa le mu. A ka suukoo le dadaa. Ko Muhammad mu suukuu laalaa le ti. بل هو شاعر. Woto, ntolu te kumoo moyi la meŋ si kutakutayaa. فليأتنا, a si naatindiroo ke n ye, بآية, kaabakuwolu la, meŋ si daliiloo naati. كما أرسل الأولون, komi i ye a kii nuŋ folonto moolu ye ɲaamiŋ nuŋ. Wo lemu Annabilaa Saalihu, a la ɲoŋ komoo, aniŋ Annabilaa Muusaa la dokoo, aniŋ Suleymaan la mansayaa baa, meŋ Ala ye a dii a la nuŋ. A si kaabakuwolu naati. Alkuraanoo ko, niŋ a wo kaabakuwo naata ali ye, ali be halaki la de, wo labanta halakoo la de. ما آمنت, a maŋ toŋendi, قبلهم, janniŋ itolu ka naa, من قرية, saatee la. Saatee dii ka toŋendi, saatee dunkeelu le ka toŋendi. Alkuraanoo le ka diyaamu wo ɲaama, ka kumoolu kuntu. Miŋ ye a loŋ ko hani niŋ a maŋ naa, hakkiloo ɲanta dookuwo ke la. Kaatu Alkuraanoo niŋ hakkilimaalu le ka diyaamu. Wo le ye a tinna hakkilimaa safeeroo doroŋ, diyaamu ɲaa doroŋ, wo le be Alkuraanoo kono. ما آمنت, a maŋ toŋondi, قبلهم, janniŋ itolu ka naa, من قرية, saatee kiliŋ na. يعني من أهل قرية, saatee dunkee kiliŋ na. أهلكناها, ŋa a halaki. أفهم, fo itolu duŋ, يؤمنون, i be toŋondi la, niŋ kaabakoo jiita? Hani, i te toŋondi la. Alitolu maŋ a loŋ ko ali ka wo kaabakoolu meŋ ɲininkaa, biriŋ a jiita fanaŋ, wo moolu i maŋ soŋ i la annabiyomoolu ye, i jeleta doroŋ, i ko ɲiŋ mu koriteelaa le ti, wo kamma la n naata i halaki. Alitolu Makkankoolu fanaŋ, ali ka ɲiŋ kaabakoolu meŋ ɲininkaa Muhammad bulu, niŋ a jindi ali kaŋ nuŋ fanaŋ, ali te toŋondi la. Kaatu toŋondiroo a be nte le bulu, niŋ a diyaata n ye n si a dii n na joŋo ye, niŋ a diyaata n ye n si a muta, a ye kaabakuu kaabakuu je a te soŋ na. Wo le ye a tinna, أفهم يؤمنون؟ الجواب لا. وما أرسلنا, n maŋ kiilaaroo ke, من قبلك, i foloo la, janniŋ ite ka naa, إلا رجالا, fo keelu, يوحى, i ka kumoo jindi itolu kaŋ, إليهم, itolu kaŋ. Malaayikoo nene maŋ jii hadamadiŋo kaŋ. فاسألوا, ali ɲininkaaroo ke, أهل الذكر, lonnaalu. Ali Tawraat lonnaalu ɲininkaa aniŋ Injiili. إن كنتم, niŋ itolu tarata, لا تعلمون, i maŋ loŋo ke. Niŋ a tara Makkankoolu itolu maŋ karaŋ, woto bo, i si Yahuudoolu ɲininkaa aniŋ Kiristiyeŋolu. Wolu ye Injiili karaŋ ne aniŋ Tawraat. I ye annabiyomooyaa daliiloolu loŋ ne, i si i ɲininkaa. إن كنتم لا تعلمون. I si a loŋ ko Muhammad Ala la kiilaa le. وما جعلناهم, n maŋ itolu ke, wo lemu kiilaariyaa moolu, جسدا, i ye ke bala kenseŋo ti. I ye ke jaatoo ti doroŋ. لا، لا يأكلون الطعام. I buka kinoo domo. A ye a tara itolu ye ɲiŋ ne fo ko, Muhammad ɲiŋ a ko Ala la annabiyomoo le mu. Ntolu ka a je, konkoo ka a muta, a ka domoroo ke, a ka taa marseelu to. Ŋa a je a ye musoo soto. Ala ko i ye ko, ali Tawraat karannaalu ɲininkaa aniŋ Injiil. وما جعلناهم جسدا, n maŋ annabiyomoolu ke, i ye ke bala kenseŋo ti. لا يأكلون الطعام, i buka kinoo domo. وما كانوا, i maŋ ke moolu ti, خالدين, meŋ si ke daakaanaa ti duniyaa kono, i buka faa, i ka faa le. Baadiŋolu, a ka boŋ ko waatoo banta. N be loo la jaŋ fo waati koteŋ, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Alkuraanoo la barakoo, alamaa Ala ye a jindi Gambiya bankoo kaŋ, aniŋ misilimoolu la bankoolu muumee bee kaŋ. Alamaa m bee sola neema jiwo la, Alkuraanoo la barakoo kaŋ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بجميع ما وردت به من قبله الأنباء. بحر يحيط بكل فن ماؤه. عذب وحلية الدر حسناء. والعلم بكل زمان بدوره يبديه من كثير العلماء.